Ассаламу алейкум. Уалейкум. Документы можно ваши? Себеп? Самочувствие, здоровье как? Казахша айтыңыз. Жағдайың қалай? Бәрі дұрыс па? Шүкір. Денсаулық қалай? Жақсы. Сараман есен ба? Тексеруге бола ма? Бірінші баптың жетінші бөлімін орындаңыз. Өзіңізді таныстырыңыз. Документіңізді беріңіз. Конечно. Сосын себепті айтыңыз. Причина, я же сказал уже. Қазақша айтсаңыз. Саламат. Уалейкум. Старшан Байсон. Беш, қонар, беш. Удостоверение керек па сізге? Қызметтік көлік. Беріңіз көлік. Мынаха. Показал же это. Көрген жоқ, брат. Қалиев Айдар Серікович. 2020. Сізді кіш. Бағана көрсеттім ғой. Көрген жоқ мынаны. Көрсетсеңіз көрген жоқ. Сосын причинаны айтсаңызшы. Вот сзади заднее освещение не работает. Қай жерінде? Артына қараңызшы. Көріңіздер, жақсылап қараңыздар. Жоқ, көріңізші көлікті. Жанып тұрсаш. Сіз маған үшін указ бар. Жоқ, жанып тұрса не істейсіз? Машина артқа кетіп барады. Енді? Жанып тұр ма екен? Жанып тұр. Енді нағып өтірік айтасыздар. Нағып өтірік айтасыздар. Өтірік айтпа болады. Мен білемін өзім. Өтірік айтасың. Мына өтірік айтасыңдар, артық асып ішені жанбайды деп. Мен білемін жаңа ғана. Міне қазір ғана көріп келдім ғой екеуі. Брат, мені регистрация бәрі істеп тұр. Қазірдің телефонындай герой болып, бақытты болып бауырым, жарай ма? Өзім білемін, брат, жарай ма? Өзім білемін. Давай, сау бол. Қарасылап шықты. Құрметті қола ма сіздің? Айтыңыз. Шықсаңыз болады. Жоқ, айтыңыз мен. Сіз міндеттемесін, бірақ. Ау? Сізге міндеттемесін, айтыңыз. Мен сізді бірдеңе сұрайын деп отырмын. Жоқ, айтыңыз, мен сұрай берсеңізші. Мен сізді тоқтатпадым ба? Енді. Мен сізді просто адам сұрап тұрып, сыртқа шығыңыз. Есіміңіз кім ба? Ерболат. Мен Ерболат. Ох, твой мать. Не видит? Как ты рулишь?